kutwicy krucze. Diana, na co ty myślisz, gdy sobie taką kutwicu wobladasz? Gdyż nanju takie ladam, a ju ruko maj dzierżu, potom zaczuju, że je oprawdzie ciężka, ale też jaka stabilna. Kruta, a wobstajna. Hej, to ništo, što je zjaza, a mnie wukonia. Wiecie, jak to minju? Hej, oju? Za mnie je taka kutwica jedna wiec, kotra szczum krucze na przedwidzianej pozycji dzierży. A za to so stara, zo nie by so czum w morju zesamostatnił. A tak je to też pola mnie, a z mojej wiru k Bohu. Moja wiera do Boha je moja osobinska kutwica, kiż mi wistotu da, a mnie krucze dzierży. Nie bych ja taką kutwicu miała, potom bych o sobie w ciężkich czasach mojego żywienia, gdy żomy przybieraja, proszę zubiena była. A jak kruta je wasza kotwica? W imieniu Boha Otca a Syna a Ducha Świętego, Kniaz buď z wami všetkými. Lubi bracia, lubi sotry, znano sme dženca hinak niedzielsku Božu mšu zahili. Kutwica je starodawny chrześcijański symbol. A gdy się uwiadomimy, czego dla, potom mieli też troszkę na to ladać, że poprawom, jeli je człom, woprawdzie w morju zawieszczane, kutwicu nie widzimy. Tak je to też z naszej wiru. Jeliśmy zakorzenieni, jeliśmy krucze czyneni, potom naszą wiru husto nie spoznajemy, dokiśmy żywi z nadzieją, która symboluje też kutwicu. Prośmy Boha, żebyśmy się przeco zaso uwiadomili, że to, coś nas dzierży, coś nas krucze czyni, husto w żywieniu nie widzimy. Mieli się uwiadomić, że pak też drudy, co na tym krucze czynimy, coś nie praje, coś jest złe. A to dla prośmy je na spoczatku wo wodacze naszej winy. Uznawam, Bohu, čo mocnemu, a wam wszystkim, co wiele słyszył, myslo, ryczo, jednajo, a dobre za nich. Moja wina, moja wielka wina. Tohodla proszę, zbożną stajnią knieżną Maryju, všech angelów a świętych, a was wszystkich, modlicie się za mnie, ke kniezy naszemu Bohu. Smil so nad nami všehomocne Božo a spušťujte nam richy doveč nás do večného živenia. Knieže smil som. Krstče smil som. Knieže smil som. Chwała Bohu we wyżynach.
Bożo, Ty se nas umožił a přijímaš nas za swoje dzieci. Lej mile na swoje lubowane dzieci a daj sobie wszyscy, kociś do Chrysta wieria dostali wierną swobodu a wieczne dziedzictwo. O to prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiż jest z Tobą w jedności Ducha Świętego, żywa, króluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z Knihy Mądrości. Sztu z człowieków, który dopoznaje wolu Bożu, albo sztu dowu myśli, co chce kniez? Myśle śmiertnych sudzie niewiesty, a kawwace są nasze zamysły. Przeto czyni te cierwo obciążuje duszu, a ziemski stań je brymią myślacemu duchy. Led ma zvodamy, što je na zemi, a sprocu rozumimy, što je przed oczomaj. Niebieskie wiece pak, što je dowu sledzi, što je ty twoju wolu spoznał, giba sobie ty dał mudrość, a posłał swojego Świętego Ducha z wyżyny. Jenoż tak buchu wyrównane ścieżki w obyleru ziemię, a ludzie nauknychu, štož se tebi lubi. Jenož przez mudrość buchu wymożeni. Słyszeliśmy Słowo Boże. Rozsvíť svoje obličo nad svojim służonikom, kubaj mnie po swoich postajeniach. Gospod z wami. Ze światoscienia po Lukaszu. We wonym czasu dziechu wielkie czrody z Jezusem. Won w obroci so k nima rekne, przyjdzieliś tu ke mni a swojego nana, a swoją mać, a manželsku a dzieci, swoich bratrów a swoje sotry, haj samo swoje żywienie nie hidzi, tun nie może mój uczomnik być. Sztuś nie niese swój krzyż, a nie idzie za mną, tun nie może mój uczomnik być. Sztu z was, jeli chce twarić wieżu, nie sydnie so najprede, a w obliczu koszty, hacz ma dość, żeby ju mógł dotwarić. Zobychu so jemu, gdyż by zakład położył, a dotwarić niemu, nie poczęli śmieć wszyscy, gdyż bychu to widzieli ryczo, tutun człowiek je zapoczął twarić, a nie mógł dotwarić. Abo, kotry kral, gdyż czynie do wojny, sobie przeciwko drugiemu krali wojował, nie sydnie so najprede, a nie przemysluje,
hacz może z 10 000 nastupić przeciwo tomu, kiż czynie przeciwo niemu z 12 000. Przetoż hewak poszle, do niż tam nie jeszcze daleko, poselstwo k niemu, a bude wo mir prosić. Tak nie może po takim nichtu z was, kiż nie odreknie so všeho, štož ma, być mój uczomnik. Dobre poselstwo naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi osadni, štuj sobie tu tych dniach w naszej osadzie na pasjonskiej rybobdźeli, hać jako subu skutkowace, albo jako přiladowa. Tu doživí osobite svědčenie viery, a kaj sme slyšeli hižo imacu zromadnosť rajarjov, kociž přinesú Jezusove čerpenie a umreče na osobite vášne do slovo a do jara nujacich obrazov. Birnež je nam pasjon znata, doživí naša osada lica trošku hinajše předstajenie Jezusového živenia a jeho posledného hodiny. Letuša pasjonská ra přeprošuje každého. Sobu skutkovacého a přiladovaria do nového vida na Kristusa, kotremuž mieli sčerovač. Štuž pak chce druhému člověku nasledovat, drbi so na zromadne doživienia s ním a na jeho slova dopomínať a po nich jednať. Je ne také osobité uprajenie vo Jezusu, kotrež je mi letuša pasjonská ra darila a kotrež je mi vo sebe v pomiatku ostalo. Rekne učobnik Jan Prajo, my pytamy odmowy, a sme jeho namakali. Lube bracia, lube sotry, kniezu, tute jednore, ale głęboko sahace zwieszczenie w opisa jadro naszej wiry. My wszyscy sme pytaci. Mamy nasze praszenia w żywieniu a we wierze. Trudy sme dwelowacy. Ale my wiemy, że w Jezusu Chrystusu też odmowy namakamy. Wundre nie teoria, też nic hotowe wyjaśnienie przyczynów, któreż dla drude zmysł w żywieniu zubimy, ale je żywa osoba. Je ważne, że so na niego dopomínamy, a si přeco zaso swoje żywienie a umrecze uwidomimy. Haj, samo na wumiowskie właśnie smiemy się jun w oprawdzie przed oczomaj stajć. Myślę sobie, pasjonska ra je dobra możność się uwidomić, co to oznamienia, że smy wszyscy w nim odmowy na praszenia naszego żywienia namakali. Takie praszenia żywienia są na przykład, gdzie namakam woprawdzitu lubość, kotraż nie zahynie. Co mnie dzierży, gdy wszystko swój zmysł zubi? Co je mi blisko, gdyż mnie wszyscy opuszcza? My pytamy odmowy, a sme jeho namakali. A dokud sme jeho namakali, drbimy o nim ryczeć,
a damy so dotknąć od horia, które się nazunią. Tohodla mnie to nie dziwa się, jako w uladach sylzy we oczomaj, kotreż mijachu sobu skutkowacych, a přiladowario runie we bolostnych scenach pasjonskiery. Przy sebi sem se tak myślił, zo su dre sylze wonkone wuraz tutoho wubokého nudskoného dotknienia, kotreż jenoś Chrystus zmożni. Lubi ostatni pasjonska ra nam też uwiadomi, gdyż my z Jezusem po puczu, gdyż my Jego namakali, potom on nas też przeproszuje Jemu zczyhować na puczu sprawności a wiery. A tutun pucz nie je niedzielskie wukodżowanie. Święte Pismo powiada o tym, że wiedzie Jezusowy pucz do Jeruzalema, na krzyż. Sztuj so po takim Jemu przyzamknie, nie może so tomu wuwinąć. A dre tohodlam reči Jezus dženca w Ewangeliu też jasne słowa, gdyż prahi, przyjdzieli sztu kemni a swojego nana a swoją mać, a manżelsku, a dzieci, swoich bratrów a swoje sotry, haj samo swoje żywienie nie hidzi, tu nie może mój wuczomnik być. Haj, to klinči twerdze, nimale nieczłowiecce, ale što chce Jezus nam z tym rec? Nam wszystkim miało jasne być, że nie je Jeho odpolad nas tak wuczyć, że sme bez lubości k naszym swojbnym żywim, aber że mieli zamówitość za ich oddać. Jezus chce skiery, że jako cześcieniu niż to zrozumimy. Jemu zczyhować nas wużada, a ma konsekwencje. Jemu zczyhować nie oznamienia dżęca tak, a juce hinak ryczeć albo jednać, dokud sme nieswobodne żywi. Nie. Jemu zczyhować oznamienia z nim, kiż ma prynie miestno przez żywienie hić. A to je možno, dokud nie żada se Jezus od każdego to samsne. On nie powoła wszystkich tak, że wszystko stejo a leżo ostaja, kajż apoštolio przy jezoru. Ale on każdego na swoim miestnie przeproszuje, z nim pobuczu być. Byrnież to drugie oznamienia wistotu żywienia opuścić. Lubi ostatni, lubi bracia, lubi sotry. Zczyhuj mnie. Je przeproszenie do Jezusowego naslednictwa za nas wszystkich. To nie reka, że dobiujący wszystko przedawać, a do Otcu zbeczanić. Jezus se nasledować oznamienia, że darują Jemu prynie miestno w swoim żywieniu. To tu, w naszej osadzie tuczasne nozy przez pasjonską ruch ze swoimi kmanosćami, a na osobite właśnie obswiecza. Na jewišću staja do skutka wuboki zmysł Janowego wuprajenia. My pytamy w odmowy, a sme Jeho namakali. Přeju všetkým, soboskutkowacym, a nam, kiž přiladujeme. Zo nam poradzi tute słowa nic jenoś z hubomaj na jewišću, ale też ze skutkami w wszytnym żywieniu obswieczeć. Jestem przeswiadczony, że to nam poradzi. Jeli zasłyszymy husto niespoznaty wóz, zczyhujmy. Amen.
Všeomocný Božo, si nám poslal svojho Syna Jezusa Kristusa. Jemu sčihujeme, jeho prosíme, uslyš naše volanie. Wszyscy sme putnicy na ziemi, a ščilujeme Jezusa. Luby Božo, pomhaj nam, zo niebe so kotwica wyrażenie roztornęła. Prosimy, że usłysz nas. Wužadana dženčišeho časa, kež medije, politické vůviča a konzum žada si jasnú a vistú kotvicu. Luby Božo, prosíme o to, že každý z nás Tebie jako kotvicu spoznaje a přivzá. Prosimy, że usłysz nas. Jezuso, Ty cyle jasne prajiš, zo mamy so všeho zdać, štož na zemi obsiedzimy. Jenož potom je nam možno Tebi na Tvojim puču sledować. Luby Božo, pomhaj nam tole w naszym żywieniu złoprawdzić. Prosimy, że usłysz nas. Jako lica do grupki putnikov, bytnych na svojskim čele, kak občežny taki puč być może. Nazoniła som do runia wulkida putnickiej zromadności. Luby Božo, daruj nam wszystkim pomoc jewry sobu putników tu na ziemi. Prosimy, że usłysz nas. Pasjonski rys so odpwyszczuje, jak bohata a żywa nasza osada je. Luby Bożo, przewodzi wszystkich soboskutkujących a podbieraczelu, a my to im ich pracy. Prosimy, że usłysz nas. Luby Božo, pomhaj nam spoznać, że z tym mesobna pomoc a podpiera we osobnym żywieniu neporozumna. Otwieruj nam wutrobu a posuń nas zromadnie skutkować. Prosimy, że usłysz nas. Všeomocný Božo, uslyš naše volanie. Džens a všetky dny našeho živenia, o to prosíme, veky na veky. Amen. Modlimy się. Bożo, żoło prawie pobożnością pokoja,
Daj prosimy, zobychmy z tym darom dostojnie Twoją majestość czeszczyli, a na zjatej hościnie so obdzielio, wiernie sobą so zjednoczyli. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy wątroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Wprawdzie jehudne, sprawne, stobne a spomożne, zosoci stajnia wszędzie dziękujemy Knieże, Święty Wódcy, wszechmocny, wieczny Bożo, przez Chrysta naszego Knieza. Narodziwszy so, on padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, z mrtwych stanąwszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Toho dla spywamy ci z angelemi a słowami świętych pieseň chwały, bez końca wyskają. Woprawdzie święty se Knieże, żołwosze świętości, toho dla Cię prosimy. Poswiedź tutaj daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było, ciało a krew naszego Knieza Jezu Chrysta. Reda hat so on dobrowolnie cierpieniu wuda, za won klip, dziakowaše so wamaše a podajun swoim uczonnikam prają. Zmicze, a jeszcze šice o to. To je moje ciało, któreż będzie za was podate. Tak, když zawon pojedzie keluch, dziakowaše so zaso a podajun swoim uczonnikam prają. Zmicze, a piče šice z něho. To je keluch novo a věčného zakonia. Moja krev, kotraž bude za vás a za mnohých přela tak k vodavaniu rychu. Činče to na mě vzpomínaj.
Twoje potaństwo wiry. Tyż uli tutun klepniemy, a z kielucha pijemy, pozywiamy krzyże Twoją śmierć, doniż nie przyjdziesz. Wspominają tu święte wódce na Jeho śmierć a zruwastanienie. Przynoszamy Ci chleb żywienia a kieluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że se nas powołał, przed Tobą stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystowe ciało a krew w Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkiew, po wszej ziemi rozbrojeną a wudospełnij w lubości romadze z naszym bamszom Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchownictwom. Wspomnij też na naszych bratów a nasze sotry, koci są umreli w nadziei, że zrówastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij się nad nami wszystkimi, prosimy Cię. Spošť nam wieczne żywienie ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętym Józefom, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, koci so Ci ze wszech wieków spodobają, żebyśmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezu Chrysta. Przez Niego, z Nim a w Nim, dawa so Ci Bożo, wszechmocny wodce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodozność, wieki na wieki. Dzieci przeproszują nitku do predka, woko do kolesa. W ołtariach chcemy so zromadnie modlić tak, jak się Chrystus sam nas uczył, znano szyndzia jeszcze nikoci subukiś dzieci podpieraja. Podamy się dookoła, naprawo a nalewo. Znajecie wiary jeszcze, iżo te gesty, z którymi się pomodlimy. Dawamy nasze ulice. Genau. Pójdźcie wuszczy pustam priki. Pójdźcie wuszczy pustam priki, hej. Woce nasz, kiś w niebiesach, święco Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, zajco Twoja wola, każ na niebie tak na ziemi, żywny chleb nasz daj nam teraz, podaj nam nasze winy, jako my podawamy swoim winnikom, a nie wiesz nas rozpytowania, ale umoż nas od złego. Dziaszczynkę, te ruki tak, że się modli. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smil so nad nami a pomaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przedewším zamočeniem wyšti očakuvali zbožnú nadzieju, a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Przeto Twoje je królestwo, a moc, a krásność na wieki. Amen. Podajmy się ruku. Knieže Jezu Chryscze, swoim apostołom se prają, pokoj wam zawostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię. Nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajnie z wami. Jeszcze do ławki, a dajcie tu pokoj waszym starszym.
Leče, jenjo Boże, kotre sebera richich svita. Tak pravi kněz, zčihuj mě.
Dusza Chrystowa posvěć mě. Čevo Kristove rozbož mě. Kristova krev pak napoj mě. Voda strony Kristove vůny. Čerpenie Kristove posem. To je to usvěš mě. To svoj ranov si svoj. Nedaj čili sovoty ty. Před svým duchom škytaj mě. A když umro zavolaj mě. Ty učinči přikazaj mě. Modlimy se. Knieże ze swoma sakramentom sycisz a żywych swoich wierliwych, daj nam przez tak wulkotne dary Twojego lubowanego Syna podziel na Jego wiecznym żywieniu. Bo to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Ke dżęslicim wozywieniam, niż po dżęca nie, różoc modli so kruszczycach od pundzielu do czwartka 18 cicci, w klosztre niedzielu 14 godzin, w utoru 18 cicci, sredu 8 a piatk 19 godzin. W Woklecach w utoru 19 godzin a czwartk 17 cicci. Kemsze w Woklecach są czwartk 18 godzin, w Dobrošicach sredu 18 godzin. Pryniowoprawienska wuczba w klosztre je w utoru 14 cicci, serbska skupina sozetka. Starszyska zgromadzizna kloszterskich pryniowoprawienskich dzieci je sredu 19 godzin na wikarii. Za paczbu prajmy zašćować se da za wosodu junu posta euro. Zbierka przychodną niedzielu je biskopska za cyrkwinskie zjawnostne dzieło. W utoru zetka so wosadne przedstyczerstwo 19 godzin na farem. Piatk są wosadni zgromadnie z obdzielnikami kongresa Europasjon hižo 17 godzin do farskiej cyrkwi kemši przeproszeni. Wołny celebrant będzie biskop Tymajwas. Sobotu są przedniedzielskie kemše w farskiej cyrkwi hižo 18 godzin. Niedzielu 14:09 niżpo we farskiej cyrkwi nie będzie. Wutrobnie przeproszujemy na przedstawienie pasjonskiej ry na farskiej wódce, dżęca niedzielu 16 godzin, każdej sobotu a niedzielu 19 godzin cicci. Przed wszystkimi przedstawieniami wobstej możność sobie knihu a medaliu wosadnego jubileja kupić. Pundzielu 8 septembra świecimy Swiedzień Marię Naroda. Kemsze we farskiej cyrkwi są 8, serbskie w klosztre 7 konwentne. Procesjon wotejnże 17 godzin z farskiej cyrkwy, 16 godzin pecza sztyrci z klosztra. Putniskie kemsze w Rożeńcze są 19 godzin cyrkwi. Przypowiadania sakramencjato o manżelstwach chcetaj sobie zaudać, prosetaj wierliwych o modlitwu, a przypowiadataj so drugemu razy Klemens Ričel ze serbskich Paslic a Celin Reineltec z Woklec w obaj katolskaj. Dnia 20 septembra w 17 godzin cicci przeproszuje kru przedczelo klosztra na przednoszk dr Mariusa Wenzelera a sotre Tadeje w klosztre a jeho jangelach w klosztarskiej kofejoni. Za wopyt je trybny zastupny liścik, kotryż dostaniecie w klosztarskiej piekarni albo kofejoni Świętego Michała. Serbskie wosady przeproszuje drużki, kotryż nosza postawu Świętej Marii dorożanta na putnisku izbu do Roma. Izba z busom odmieje so od 8 do 14 februara 2020. Przyzewić może so holcy od 14 lat a ich hotwajnice. Przyzewienia przyjmuje so hacz do 30 oktobra na farach. Płacić ma so na osobu nekak 600 posta euro. Biskupstwo Drežďan Mišno putnisku izbu podporuje. Dalsze informacje potom zonicze na ewentualne napraszowania. K Božím službám punčelu 8 je Boža mša za zemretého Jurija Pašku a zemretu Mariu z Jitka, kaž tež zemretých svojbov Rabec Horko. V útoru za zemretého Kato Žorkovu a manželsko Jurija, kaž tež živých a zemretých svojbných. Piatk za
tu za zemretého Michała Krawczyka, manželsku Madlenu a dżołku Luciju, ręczową ze Zejic. Przychodną sobotu 18 godzin, kiedy bu proszę, 18 godzin je Boża msza za zemretą Rezu Hermanowu. Przychodną niedzielu siedem ich za zemretého Klaus Dietera Rauera z Worklec, a 10 godzin si za zemretą Hertu Kurfürstowu z Kruszczyc. Niżpo 49 nie je. Tak daleko dżęsniejsze wozywienia przyjął wam wszystkim żonowaną niedzielu, a jeszcze wiele wesela przy pasjonskiery. Prośmy się Boże żonowanie. Kněz, buď z wami. Niech was pożonuje, szkitarze, mocna trojedny Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Amen. Życzę pokoju.